Salam sejahtera saya ucapkan kepada semua yang telah klik untuk menonton video ini. Pada hari ini saya akan menceritakan mengenai keistimewaan budaya tempatan dari tempat saya berasal, yaitu Kampung Sunarut Lama dalam daerah Ranau, Sabah. Saya berasa amat teruja untuk menceritakan dan mempersembahkan video ini karena saya dan keluarga saya sendiri merupakan golongan minoriti yang berbangsa Timur di kampung saya dan dikelilingi dengan golongan majoriti yang berbangsa Kadazan Dusun. Bagi yang tertanya-tanya tentang bangsa atau suku kaum saya ini, ia merupakan etnik yang berasal daripada Kepulauan Indonesia, yaitu Pulau Adonara yang terletak di wilayah Nusa Tenggara Timur, yakni sebuah wilayah paling selatan di Indonesia yang terletak di bahagian timur Kepulauan Sunda Kecil dengan luas 509 km persegi dengan jumlah penduduk 132.345 jiwa pada tahun 2022. Namun, saya telah dilahirkan dan dibesarkan di Kampung Sunarut Lama Ranau sejak ibu bapak saya merantau dari Indonesia ke Sabah pada tahun 1985. Terlebih dahulu, saya ingin memperkenalkan kampung dan daerah asal saya, yaitu Kampung Sunarut Lama di Ranau, Sabah. Kampung Sunarut merupakan sebuah kampung yang terletak 15 km dari kaki Gunung Kinabalu dan berada dekat dengan Pekan Ranau. Kampung Sunarut Lama wujud sekitar tahun 1952. Dalam video kali ini saya akan membahaskan tentang kebudayaan golongan majoriti di kampung saya yang saya sendiri dapati unik dan memiliki perbedaan serta persamaan daripada etnik saya sendiri, serta bagaimana budaya ini sedikit sebanyak memberi pengaruh dalam kehidupan sosial saya. Aspek budaya pertama yang ingin saya sentuh adalah dari segi bahasa yang digunakan. Sudah tentu, kaum Kadazan Dusun akan menggunakan bahasa Kadazan dalam pertuturan mereka sehari-hari. Berbeza pula dengan saya dan keluarga saya yang kurang mempraktikkan bahasa ibunda sendiri dalam pertuturan sehari-hari. Akibatnya, cara pertuturan dan slang kami sekeluarga mulai mengikuti cara pertuturan orang Kadazan Dusun. Sedikit perkongsian, saya sendiri pernah membuat pesanan secara dalam talian rider Foodpanda. Setelah pesanan tiba, rider tersebut menegur dan bertanya akan bangsa saya. Hal ini karena dia menyangka saya berbangsa Kadazan Dusun. Terdapat persamaan bahasa di antara bahasa Kadazan Dusun dengan bahasa Lama Holot, yaitu Manu, yang bermaksud ayam bagi kedua-dua bangsa. Hal ini saya dapati menarik karena kaum Kadazan Dusun yang berasal dari Borneo boleh mempunyai persamaan bahasa dengan kaum Timur yang datang daripada Indonesia. Seterusnya pula dari aspek makanan. Antara makanan tradisional kaum Kadazan Dusun adalah seperti hinava, tuhau, dan bosong. Apa yang saya dapati menarik dari segi makanan ini adalah sedikit keserupaan antara hinava dengan belawar, yaitu makanan tradisional kaum Timur. Dari segi penggunaan bahan, kedua-dua makanan tradisional bagi suku kaum Kadazan Dusun dan juga Timur menggunakan bahan yang hampir sama, seperti penggunaan bahan ikan mentah, lada, dan juga limau sebagai bahan utama. Persamaan budaya antara kedua-dua etnik ini jelaslah amat menarik bagi saya karena makanan boleh sama bagi kedua-dua etnik. Jelaslah bagaimana budaya makanan Kadazan Dusun ini mempengaruhi saya. Selain daripada makan, kami sekeluarga juga mahir dalam menyediakan makanan tradisional. Dari aspek kepercayaan pula, ada banyak kepercayaan atau juga dikenali sebagai superstition dalam kalangan masyarakat Kadazan Dusun yang diamalkan dan saya dengar sejak kecil lagi sehingga sekarang. Misalnya, perkataan tapun-tapun. Perkataan ini dibiasakan untuk disebut bagi sesiapa yang tidak sempat mencicipi makanan yang disediakan di rumah sebelum bergerak ke tempat jauh. Dipercayai untuk mengelakkan kemalangan atau benda buruk daripada berlaku semasa dalam perjalanan. Ada juga kepercayaan mengenai daging mentah atau berdarah yang tidak boleh dibawa di dalam kereta, terutamanya pada waktu malam. Ini karena mereka mempercayai ada roh yang akan mengikuti bau hamis daging itu sehingga kendaraan menjadi berat. Kepercayaan ini mempengaruhi saya sehingga kini karena saya sendiri terucap tanpa sadar perkataan tapun-tapun bila masa sahaja apabila saya teringin untuk makan sesuatu. Kepercayaan yang tidak asing lagi untuk didengar adalah kepercayaan semangat padi. Adat memuja semangat padi merupakan satu kemestian yang diamalkan oleh semua pesawa padi kaum Kadazan Dusun. Padi mempunyai semangat yang dikenali sebagai Bambazon. Semangat ini boleh berpindah ke tempat lain jika ia menerima layanan yang buruk atau tidak memuaskan hatinya. Semangat ini boleh datang semula ke tempat asal jika dipanggil ataupun dipujuk. Cara untuk mengetahuinya pula, sekiranya tanaman padi mendatangkan hasil yang lumayan, maka dikatakan semangat padi ada bersama-sama dengan pokok padi. Tetapi sekiranya tanaman padi tidak mendatangkan hasil yang lumayan, maka dipercayai semangat padi telah lari. Negeri pengeluar padi terbesar di Malaysia adalah Kedah dan Selangor, namun tidak mempunyai kepercayaan seperti ini dan hanya ada di Sabah.
Bagaimana budaya ini mempengaruhi saya pula? Walaupun saya bukan berbangsa Kadazan Dusun, namun saya tetap meraihkan bersama pesta keamatan, yaitu pesta menuai setiap tahun di bulan Mei. Aspek budaya yang keempat adalah dari segi adat Trisam. Pertama adalah dari segi upacara kematian. Sepanjang bergaul dan tinggal dalam komuniti yang sama dengan kaum Kadazan Dusun, saya dapati mereka mempunyai satu adat atau kebiasaan yang dipanggil Malam Motudau. Malam Motudau ini dilakukan pada hari ke-7 kematian si mati di rumah duka, di mana mereka akan menabur tepung di sekitar kawasan rumah, terutamanya bilik tidur si mati, sebelum menutup lampu seluruh rumah dan berdiam diri selama beberapa menit. Pertama kali saya menghadiri acara ini, saya merasa amat terkejut karena risau sekiranya ada benda-benda yang tidak baik akan terjadi. Namun, beberapa kali terlibat semuanya baik-baik saja. Sedikit perkongsian pengalaman, pernah sekali ada kesan tapak kaki di tepung yang ditabur berdekatan ibu si mati yang sedang berkabung pada malam tersebut, dan mereka mempercayai ia merupakan si mati yang melawat si ibu buat kali terakhir. Hal ini menurut saya unik dan luar biasa karena ia tidak dipraktikkan dalam adat kaum Timur. Karena kami kebiasaannya hanya diwajibkan untuk menyalakan lilin di luar rumah dari hari pertama kematian hingga malam ke-7, malam ke-40, dan malam ke-100. Sebagai tanda ada kematian di dalam rumah tersebut. Untuk jamuan makan kepada tetamu pula, setiap kautan ataupun skup pertama setiap hidangan harus disajikan kepada moyang-moyang di altar yang disediakan. Dan dipercayai sekiranya terlanggar adat ini, makanan-makanan tersebut akan basi. Ini mempengaruhi kepercayaan saya sehingga kini, karena saya percaya yang arwah akan mengadakan lawatan terakhir untuk keluarganya pada hari ke-7 selepas dia meninggal. Untuk upacara perkawinan pula, di sini saya akan menceritakan mengenai hantaran kawin dalam budaya kaum Kadazan Dusun yang saya dapati menarik. Hantaran perkawinan yang utama adalah dalam bentuk uang ringgit, mengikut persetujuan kedua-dua belah pihak. Apa yang menarik perhatian saya untuk dibahas adalah, dalam adat perkawinan kaum Timur, belis, yaitu gading gajah yang berharga sekitar 30.000, merupakan hantaran perkawinan utama yang harus disediakan oleh mempelai lelaki kepada mempelai perempuan, dan belum termasuk hantaran yang lain. Percampuran budaya kampung saya ini jelas menarik karena banyak di antara rakan saya yang berbangsa Kadazan Dusun pertama kali mendengar mengenai adat menggunakan belis ini. Aspek budaya yang terakhir adalah seni. Saya akan menceritakan dari aspek tarian. Seperti yang diketahui umum, tarian tradisional kaum Kadazan Dusun adalah tarian Sumazau. Perkataan Sumazau berasal daripada sazau yang boleh dilihat berdasarkan tangan seseorang apabila menari. Tarian ini melibatkan penari lelaki dan wanita sambil diiringi oleh bunyi paluan gong. Tarian ini biasanya dipersembahkan semasa perayaan dan juga upacara pemujaan semangat, bahkan menjadi suatu tarian yang wajib dalam mana-mana majelis keramaian. Bagaimana budaya ini mempengaruhi saya adalah, setiap kali mendengar lagu irama Sabah dimainkan, secara otomatis saya dan rekan-rekan akan menghinjuk-hinjuk kaki menari Sumazau. Walaupun bukan berbangsa Kadazan Dusun, namun budaya yang saya pelajari sejak kecil ini sudah sebati dengan saya sehingga kini. Apa yang menariknya lagi di kampung saya adalah, masyarakat kaum Kadazan Dusun juga tahu satu tarian masyarakat Indonesia, yaitu tarian poco-poco. Dapat dilihat, ada yang dari suku kaum Kadazan, Dusun, Timur, Bugis, bahkan Bajau bersatu di tengah-tengah dewan bersama-sama menarikan tarian poco-poco. Di sini saya ingin mengutarakan yang semua budaya kaum Kadazan Dusun yang diamalkan di kampung saya semuanya adalah menarik, sehingga ada setengah yang disesuaikan dan diterapkan walaupun saya sendiri bukan berbangsa Kadazan Dusun. Namun, ini tidaklah saya kategorikan sebagai Anglo-conformity, karena suku kaum saya sendiri dan suku kaum minority yang lain tetap menerapkan cultural pluralism. Budaya Kadazan Dusun di tempat asal saya jelas mendapat ruang yang sangat istimewa di hati dan diri saya. Walaupun begitu, ada banyak lagi budaya-budaya yang tidak sempat saya utarakan, sebaliknya hanya memfokuskan budaya yang benar-benar memberi pengaruh kepada diri saya, serta yang jarang didengar oleh masyarakat luar. Sekian sahaja perkongsian saya pada hari ini. Terima kasih karena telah meluangkan masa untuk menonton. Sekian dan terima kasih.